אפונה וגזר ישבו במקרר ויחד עם בטטה התחילו לקטר קר לי ברגליים תדליק את המנורה בקיר כי חושך מצרים אז בואו נשיר תנו לגדול בשקט בארוגה בכפר שם תזרח השמש גם מחר תנו לגדול בשקט בלי לקפוא מקור רק קצת זבל מים וגם אפונה וגזר ישבו בתוך מחבת ויחד עם בטטה רצו להיות לבד אך שוד ושבר מישהו גפרור מדליק ושמן מכל עבר זה לא מצחיק